Pan dyn ni'n meddwl am onglau, mewn gwirionedd be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n meddwl am droadau, faint dyn ni'n droi. Nawr, pan dyn ni'n troi, ac er enghraifft os dwi'n cychwyn yn y top fan hyn, dyn ni'n gallu troi yn glocwedd, fel mae'r cloc yn symud, neu yn wrth glocwedd, yn erbyn ffordd mae'r cloc yn symud. Os dwi'n cychwyn yn y top yn fan hyn, so ni'n gallu troi fel yma, gorffen y fan hyn, a fysa hwnna wedyn yn chwarter troad yn glocwedd. Os dwi'n cychwyn y fan hyn wedyn yn pwyntio i'r dde, ac os dwi'n troi hyd ni fel yma, be dwi wedi gwneud y fan yna, dwi wedi troi hanner troad yn wrth glocwedd, yn erbyn y cloc. Wedyn, os na i gychwyn yn pwyntio'r chwith fan hyn, ac yn troi fel yma, chwarter troad, hanner troad, wedyn, os dwi'n gorffen yn pwyntio i lawr, wedi troi 3 chwarter troad yn glocwedd, ac yna, os na i gychwyn yn pwyntio i lawr fel yma, ac y troi'n gwrth glocwedd, dyna ni chwarter troad, hanner troad, 3 chwarter troad, ac os dwi'n gorffen yn ôl yn pwyntio yn y gwylod, dwi wedi troi troad cyfan, a dwi wedi gwneud hynna yn wrth glocwedd. Nawr, dyma chi ychydig o ymarferion ar y sgrin i'w ceisio nawr. Fedrwch chi adnabod y troad o be ydych chi weld y fan hyn. A dyma nhw'r atebion yn dyfynu ar y sgrin yn awr. Ond beth am droadau sydd yn fwy manwl na chwarter troad, 3 chwarter troad ac yn y blaen? Wel, mae'n bosib mesur ongl mewn graddau, ac os ni'n edrych ar y onglydd yn fan hyn, dyna mae'r raddfa'r y tu allan yn ei wneud, mae'n mesur ongl mewn graddau. Os dwi'n cychwyn yn y top yn fan hyn, sef dim gradd, ac yn mynd yn glocwedd, dwi'n gweld sut mae'r raddfa'n datblygu. Mae gen i ongl 10 gradd, 20 gradd, 30 gradd ac yn y blaen yn fan hyn. Dyma ni ongl 30 gradd. Os ni'n dal ymlaen mynd, mi fysa chwarter troad yn 90 gradd, byddai hanner troad yn 180 gradd, 3 chwarter troad dyna ni 270 gradd, a wedyn troad cyfan, os ni'n mynd nôl i'r top yn fan hyn, yn 360 gradd. Nawr, pam 360? Wel, a ni ddiolch i'r Babiloniaid am y rhif yma, y pobl oedd yn byw yn Irac ers talwm. Dewiswyd 360 oherwydd mae gan efo nifer o ffactorau. Mae'n bosib hollti 360 yn ei hanner, i fewn yn 3, i fewn yn 4 ac yn y blaen. A ded y gwir, o'r rhif rhwng 1 a 500, 360 ydy'r rhif sydd efo'r mwyaf o ffactorau, ac o'r rhif rhwng 1 a 10, dim ond 7 sydd ddim yn ffactor o 360. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.